Iawn, Ranwen, clywed bod chi'n codi arian. Dwi'n cofio clywed yn lot o lefydd y term dos a ddim anghywir, a mae lot o bobl yn cydudo mewn sesiynau creadigol, ond yn prosiectau haf Ranwen, nes i deimlo bod hynna'n wir am y tro cynta, ac oedd yr rhyddid creadigol yna yn wbath o'n eisiau fwy ohono fo bob tro o'n i'n mynd i unrhyw sesiynau, ac dwi'n mor lwcus wedyn bod wedi cael cyfle i allu weithio fel prentis ar gyfer y cwmni, a mae y profiadau dwi wedi cael o weithio ar sesiynau y pobl ifanc arall fel fi, neu gweld cynhyrchiadau prif lwyfan yn mynd allan yn rhai amhrisiadwy, a dwi'n meddwl sydd wedi effeithio fy mywyd i mewn ffordd anhygol. Felly, diolch o galon, a gobeithio bydd bob dim yn mynd yn iawn. What's up?